Nelitum ladak jongsi tangdaprang pulo tangte hala exam center, matric exam ketok adim sitame nelitum kelang ponji aphansi nelitum chesik pon do, lapen Harlongbi Vilongbi hadak ke non mat ke provincialize kailang sitame labangso adim tame nelitum kepangthir pon asai do pulo tangte haladak sitame deng ponji, lapen okor deithor le aphan nelitum kelang lok lapu kali, even school primary pen danglok ha college an sitame nelitum ke sai kedeng ponji aphansi nelitum chesik pon. Lapen jasemet kecharli anatthu ove kimi atum aphan sitame kepaprang ponji aphansi nelitum ninghanglo, lapen isi kachiningri abangke student atum sitame paper kangsek lapen akaprek kaprek keklem ponpedetji aphansi nelitum ning kehang, tovar bethe ta rikthip titi. Lasi chelangno dak lahai abangke lapen ke chingthur angthek kali, lapen kepaprang ponji lang le pulote bangphutin ta keme aphan le matha pon asonte mesenji pusi nelitum Labour Union pen chiningri pon, la-an helo. দুৱাৰবাগৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ লেবাৰ ইউনিয়নৰ তৰফৰ পৰা government model college ডেইথৰত তেওঁলোকে এটা environmental cleanness drive এটা আৰম্ভ কৰিছে। আমি মডেল কলেজৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু মানে কলেজবিলাকত আচলতে এটা কমিউনিটি ছাৰ্ভিচৰ যথেষ্ট দৰকাৰ আছে। তেওঁলোকে এই কমিউনিটি ছাৰ্ভিচৰ আণ্ডাৰত আহি মডেল কলেজত যিখিনি ক্লিননেছ ড্ৰাইভ আছে, সেই ড্ৰাইভৰ আণ্ডাৰত আজিৰ পৰা তেওঁলোকে কাম আৰম্ভ কৰিছে আৰু তেওঁলোকৰ এই কাম এই মডেল কলেজত ধৰক চলি থাকিব। আমি সকলোকে, তেওঁলোকৰ যথেষ্ট মেম্বাৰ আহিছে আৰু মেম্বাৰ আহিব, আমি সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু তেওঁলোকে এই দায়িত্বটো লোৱাৰ বাবে আৰু এনেধৰণে তেওঁলোকে আমাৰ মহাবিদ্যালয়লৈ আগবাঢ়ি যোৱাৰ কাৰণে আমি তেওঁলোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু মই আশা ৰাখিছোঁ যে তেওঁলোকৰ এই ক্লিননেছ ড্ৰাইভে যে ছ'চাইটিত এটা ভাল মেছেজ দিব যে এনেকুৱা ধৰণৰ উচ্চ শিক্ষাৰ অনুষ্ঠান থাকিলে যে কমিউনিটি যে অনুষ্ঠানটোৰ লগত জড়িত হৈ থাকিব লাগে, সেই কথাটো এটা মেছেজ ছ'চাইটিলৈ যাব। সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ, ধন্যবাদ। Nelitum akemang ke lason henlo, lasi ladak a-theme si lasonsi anlo, Duarbagori committee pusi a-theme si anlo, lason thaksi nelitum lake okor dak kekandong lapen Deithor, Deithor lapu chot kali, nelitum labangso Labour Union pen keklem pon ke lahenlo, nelitum whole Duarbagori angkang kepangdangji aphansi mathalo lapen nelitum school college lapu chot le nelitum ke clean lapu chot kali. Langroi along ajahak atum pollution ta do lapen konatne atovar lahai akangthir athe lahai an tame nelitum keklem ponji aphansi nelitum kadokave nelitum office bearer atum pen lapen kadokave nelitum labangso Labour Union pen chepathik ponlo. Tangte penang adim along tovar rong atovar pen sitame kasing-it lason kepante lason do. Lahai asai sitame nangtum ahin pen deng ponji ma? Nelitum lahai asai aphan tame deng ponji lapen rong ajo sitame penang arong ajo abangke lapuson kangthir athe do titi nelitum theklonglo, itum Karbi Anglong ajo ke penang an ajo si lasonsi do. Lasi lahai ajo an tame nelitum kepangthir ponji aphansi nelitum kevangjilang arni ke nelitum lason a-step sitame kedeng ponji lasonsi matha ponbom lapen nelitum chesik ponbomlo labangke. Lake pini nelitum kechenglo lapu kali lapen pini mat penang ma pajodet pu kali. Nelitum labangso un an ke nelitum klem ponbomji lapen bor-i ponbomji labangso aphuthak abangke.